אבער בעצם די דין מילואים האט א שייכות צו ימי חנוכה ווי מען האלט יעצט. פארוואס? די שטייט אין מדרש, די משנה ברורה אין סימן תר"ע אין הלכות חנוכה ברענגט עס צו, אז באמת איז שוין די משכן געווען פערטיג כ"ה אין כסלו. די future date אויף חנוכה, ווייל דער אייבערשטער האט געווארט מיט אויפשטעלן די משכן ביז ניסן, פארוואס שנולד בו יצחק, האט דער אייבערשטער געזאגט א לשון אזוי שטייט אין מדרש אולי אדער אלי לשלם לכסלו, איך האב א חוב, און ער האט אים באצאלט מיט חנוכת בית חשמונאי שפעטער, שטייט אין פון קאזשיגלאווער אין נרו צבי א געוואלדיגע רעיון, למעשה פון די חנוכת הבית, חוץ פון נישט זאגן תחנון אין די ערשטע טעג פון ניסן איז גארנישט געבליבן קיין זכר פון דעם יום טוב. די כמו, די replacement, די איבערבעטונג חנוכה איז געבליבן א יום טוב לדורות עולם. וואס איז פשט? זאגט ער אזוי, לאמיר imagine ען, לאמיר זיך אריינלייגן אין די מצב, אין די mindset פון די אידן בזמן המשכן, מען האט גע-invest עט, מען האט אריינגעארבעט, יעדער איז געווען involved, יעדער מיט זיינע talents האבן אריינגעארבעט, וואס ער קען נאר טון צו די משכן ס'זאל זיין, פארוואס זיי זענען געווען אזוי excited, מ'האט נעבעך דורכגעפאלן מיט די חטא העגל, און מ'האט געזוכט א תיקון, מ'האט געוואלט צוריק נאנט ווערן צום אייבערשטן, so מיט א יגיעה עצומה, כ"ה כסלו, סיום, מ'האט געמאכט א סיום, מ'האט געענדיגט, מ'חלש'ט שוין צו באנייען די משכן, די כפרה זאל זיך אנהייבן, זאגט די אייבערשטער ווארט, ווארט, איך בין נאכנישט גרייט, מ'וועט ווארטן ביז ראש חודש ניסן. Imagine די תשוקה פון די כלל ישראל ווי זיי האבן גע'חלש'ט צו טון א עבודה פאר'ן אייבערשטן, למעשה האבן זיי גארנישט געטון, מ'האט צוגעשטופט ביז ראש חודש ניסן, און דעמאלסט it came down צו די עולם העשיה, און מ'האט געמאכט כלים, מ'האט געמאכט די מזבח, מ'האט באנייט די מזבח, איז אראפגעקומען למעשה. ס'איז א זאך וואס קומט אריין אין עולם הגשמי, נישט שייך ס'זאל בטל ווערן במשך השנים. די תשוקה פון כ"ה כסלו איז געבליבן אין הארץ, דאס קען קיינמאל נישט בטל ווערן, דאס וועט בלייבן אויף אייביג, פירט אויס ממילא מאכט מען פון דעם א יום טוב חנוכה, אפילו אין גלות, אפילו די אן קיין בית המקדש, אן קיין עבודה, בלייבט נאך אלץ די יום טוב לדורות עולם, ווייל די תשוקה קען מען קיינמאל נישט, קען נישט אויסוועפן, ס'וועט בלייבן מיט אונז אויף אלעמאל.